Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Nibak phon kisah saleuem meubuka. Keu handai taulan peuneujeuet Allah dalam wilayah di Kota Banda. Betul. Awan peulimbot Gunong Seulawah. Ujeuen meuruwah keunoe u donya. Betul. Deungon izin Po ka troh meulangkah, ka troh meusinggah nibak syedara. Alhamdulillah. Hajat lam até memang ka deuh meulimpah. Betul. Bak dara barô nyang sudah linto kamoe jak ba. Betul. Tapi uroe nyoe ngon izin Allah, ka troh meulangkah bak sinyak dara. Ya, betul. Nyang phon-phon that saleuem horeumat keu keuchik gampông. Imum ngon dusun sigoe lôn sapa. Betul. Saleuem mulia pada tuha peuet, lé gobnyan ka jeuet keu ureueng tuha. Betul. Kamoe dari gampông Lam Madaie na saboh hajat tujuan. Linto neukeuneuk pulang bak sinyak dara. Betul. Beugét neujaga abang kamoe nyoe beuneuh-beuneuh kadang na salah haba. Nyan takalon bileuen piôn naleueng ka abéh leubah. Ya. Ngon ôn beukulah pih ka abéh layai. Betul. Neubuka pintoe tuan bisan kamoe neutamong u dalam keunan lam jurée. Betul. Cukôp that sayang karang boh panah. Ka abéh jeulaih kareuna ka tuha. Ya. Oh, troh keunoe kamoe meulangkah pakon nyoe singgah sinoe di luwa. Betul. Alèh ka jeuet nyoe tamong laju bagah-bagah. Ya. Nyoe roh ngon luah dalam uroe kha. Betul. Jadi peue na masalah hai tuan bisan bak ulôn tuan neujaweueb sigra. Betul. Waalaikumsalam warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jimala. Tameubri saleuem Nabi kheun sunat, Betul. jaroe tamumat tanda mulia. Betul. Mulia waréh ranup lampuan, mulia rakan mamèh suara. Kamoe ureueng po rumoh até cukôp that seunang, Betul. kareuna rombongan ka troh neuteuka. Ya, ya. Sideh di Sampoe Niet na saboh gunong. Teumpat jimusom dum gajah raya. Sigohlom rakan u dalam neutamong, kon jeuet meuteumanyong meutuah krak haba. Sidang keumireuh ateueh bak langsat, Betul, betul. ateueh bak pukat na cicém pala. Janji uroe nyan awai meubeurangkat, pakon keuhai sahabat jinoe ka teulat ban teuka. Oh, gara-gara nyan nyoe deuh kamoe luwah. Betul. Hai Teungku, cukôp that sayang takalon ulah. Ya. That dikarat bak rimba raya. Betul. Cuma dari palapan di kamoe siap, cuma na meuhambat bacut ngon mak sidroe. Ya, menang dah. Nah, nyan leubeh-leubeh lom na geujak kakek nenek. Betul. Kan peureulèe cit bak solek bak ayah serupa. Ya. Amat jeuet takalon bak adék-adék nyang cewek budak ditempek ngon di bak muka. Betul. Oh, banyak kan di kamoe cukôp that seudeh nyang bak preh Bang Usman. Di gobnyan cukôp that lantap wahai syedara. Betul, betul. Kalau geubloe rukok miel kami dia, rukok udang dalam, hai persiapan di awak pesta. Ya. Oh, banyak lom cukôp that seudeh wahai kaum. Nyang bak preh ka gobnyan cukôp preh ka gobnyan. Masya Allah. Di gobnyan bak keuciek budak ka na ba teupeung. Betul. Bak keuciek jalikong ka na ba teutika. Bak keuciek dah ka tuwoe barang ôn. Mahal aku kaum wanita. Meunyoe bak peurjalanan teuma hana hambatan, wahai syedara, hai dari kabat, dari keudapan keunoe tujuan keu 5 menit saja. Jadi di mana saja rata daerah janji pasti dah keu dekat po dua. Oleh sebab nyan hai rakan meutuah, meulakèe meu'ah teulat meudeuka. Ka kamoe meu'ah jeuet. Mangat-mangat rasa boh pisang, Betul. tapi han saban rasa seumangka. Ya, ya. Kamoe teurimong meunyoe lagèe nyan, maklum hai rakan sibuk lagoe nyan. Teuma óh lheueh nyan hai tuan bisan, Ya. keu asoe idang, peue na leungkap ka neubah. Man meunyoe hana leungkap lam atra nyan, nyan jeuet neupuwoe idang neujak isi teuma. Nyan ka gawat lom tanyoe. Jadi, Gunong Geurutée seuntée keuluwa. Ya, betul. Sinan batasan lhong deungon jaya. Ya, salah. Hana peue su ka asoe idang, leungkap di dalam buku nyang hawa. Oh, betul. Trok bak ija macam ragam. Ya. Trok bak pakaian macam warna. Ya. Trok bak silap ngon sipatu mayang untuk sinyak ikan dari itu. Ya, ya, salah. Nyambar. Oh, meunyoe masalah mi wangi-wangian nyan cit nak gurée nyang kamoe nyang beulanja. Cuma barô na meujak keunan masa bang, cuma hana bayan wahai syedara. Ya, betul. Nyambar. Omong nyata di dalam masalah kueh, nyang pi leungkap lam idang. Ya. Na keu karah, ya, na keu sambal ayam. Ya. Kok bapa meubeudaya? Ya. Dia lain pun dia kena tayang sira lolong lolong apa. Cuma betul-betul minum aduan kita takut itu yang dapat dia tak mau bawannya. Ya. Bintang di langét ka singét timang. Betul. Hana lé trang óh malam gula. Teungku Linto nyoe memang ureueng Islam. Peue jeuet geupham huköm agama. Oh, lagèe nyan lom. Bukan mana? Ulang masuk di Linto. Ya. Nyan ban. Dia jelas-jelas tu. Ya, betul. Nyan ban. Jadi, nyan saya mana kalau kena. Ya. Moto bentoh hai Teungku diplueng di Medan. Ya, betul. Diplueng dah tajam keunoe u Banda. Meunyoe Teungku Linto Wah cit ureueng Islam, ya, ka jeuet geupaham huköm agama. Betul. Lé gobnyan na geubeuet kitab, ya, na geubeuet Quran, ya, nyang isi di dalam ka jeuet geubeuet makna. Ya. Kadang han patéh rakan sahabat, meusti baca bismillah sigoe Teungku Linto Wah. Luar biasa. Ya, na lôn kon cukup that paséh. Ya, betul. Cukup that beureh watèe geubaca. Ya. Memang lé gobnyan cit hana lileh, hana lileh teuntang agama. Ya. Nyan ban geupeugah hai Teungku Meutuah. Betul. Jadi, likot nibak nyan peue lom lagèe nyan sayang. Bèk cit-cit, kamoe bingong nyoe dalam uroe ka. Hana cit babah di dalam keusinyak intan geutagawa. Nyan ban peue lom Teungku. Jadi, nyang pertanyaan nyang terakhir, beutôi. Likot nibak nyan bak peundidikan. Linto nyang tampan peue ka na SK. Tulông neujaweueb hai tuan bisan bak kamoe rakan famili syedara. Nyan ka geutanyong lé masalah nyan. Ranup guneng ôn tawe bak meudang. Ranup di ladang tawe bak bangka. Masalah nyan. Memang Teungku Linto Wah cit tampan. Ya. Cit beutôi nyan. Putih di Korea kan? Betul, betul, betul. Masya Allah. Nyan lé gobnyan na geujak sikula. Kuliah manyang. Ya. Jadi di Darussalam cit geucok S2. Masya Allah. Cuma hana peue neutanyong lé soal nyan, wahai tuan bisan. Nyoe Teungku Linto nyang tampan na cit ka jeuet keu sarjana. Ya. Oma lé gobnyan cit cukup that mantap. Nyang guru pencak silat sideh di Lango Jaya. Oh, ya. Beutôi cukup pah buet si bungong leumat, beutôi. Beutôi tiep-tiep kudika. Beutôi, beutôi. Nyang ban. Nyang nyoe teuh awak bèe ngon teumayang hai tuan bisan nyang linto nyang tampan muphom ngon teumayang. Baik, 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 baik. Nyang ban. Alhamdulillah, hai tuan bisan, meunyoe lagèe nyan neujaweueb haba. Beutôi. Jinoe meubuka pintoe nyang ka meulaba, silahkan u dalam tamong beusigra. Alhamdulillah, hai tuan bisan, meunyoe lagèe nyan ka neupeugah sigra. Teutapi jinoe hai rakan sahabat, tapi hana jeuet kamoe beurangkat u dalam teuma. Pakon? Dikarenakan jinoe taeu nyoe saksi pencak silat. Soe-soe keuh nyang beurangkat di antara tanyoe dua. Beutôi. Padahai siawak droe nyoe taleuek hai tuan bisan, meunang di kamoe hai rakan nyang gagah peurkasa. Oleh sebab nyan hai tuan bisan, meusti ikot maju dalam awak pencak silat muda. Nyan na neueu rakan sahabat, nyang keu nyoe adat Aceh mulia. Betul. Cit ka lheueh pandang beuban taleuek buat doa rakan. Di kamoe nyang meunang nyang cok juara. Betul. Nyang apa meunang? Nyan. Adat ngon huköm meuatô sopan. Betul. Atra peunulang bak ureueng tuha. Ya. Cuma di sinoe bak geutanyoe ulang beugöt peutimang nyang muda-muda. Masya Allah. Oleh sebab nyan, hai tuan bisan, bèk lé lôn peupanyang dalam seumapa. Lôn takot leupah geutu'oh dapat Daud geupeugah tutoe ngon kaida. Ya, ya. Ada jeuet sipeugah hai intan keudéh dalam sigra. Ya. Jadi oleh sebab nyan, hai tuan bisan, kepada rombongan ada jeuet neutamong laju semua, ada jeuet neutuka ranup batèe, ada jeuet geusampai keudéh u dalam, wahai syedara.